Khrihfa upa pakhat pai a fel tuk ti si. Le pastor an neih lo caah khan thlacam ngai a fak kho ngai. Le Laimi kan uarmi cu pastor Khrihfa upa te a inn ni thlacam ti khan cun annih pastor pa cu a fel taktak an ti. Oh. Laimi kan rak duhmi hi thil ṭha ngai si thlacam piak hi ṭha. Amah belte a contact kan i palh. Rulpi cu salo rul cu khuachia seh tan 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 salo a zer tukmi cu a va um lo lio kha va kal ti cu. Le Denmark i kan unaupa pakhat zong cu an nu an pa le um lo kar khan a va kal le tha va camh lengmang hna a va camh lengmang hna a va camh lengmang hna le cheukhat nih an capo hna ti si ziah nan pa um lo kal ah khi Khrihfa upa pa nih nan nu sinah a leng tung tiah a hram thawk ah cu an capo ko mi kha bia timi hey minu bia salome bia kan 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 chim hi Pathian sin tu he tam deuh chim u si hallelujah cu salo mi kong kan chim cun bia timi hi a nung okay cucaah Pathian bia tu hi tam deuh chim u si zo vawlei kan nun chungah hin nangmah le nangmah zei i rel lei lo in hlah aw na chimmi bia na innpa sin na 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 hawipa sin na chimmi bia kha zo a nung cu an chim an capo nain a donghnak ah cun an nu zong kha a lunghring ah sorry an pa kha a lunghring i a teinak ve cang mah Khrihfa upa khi ratter ti hlah bang i a si lomi in khan a donghnak ah cun ṭhennak tiang chuak an i daw maw daw tuk a si maw ti cu a si lo asinain a leng maw cu a leng bia chim maw chim mah kha kha cheukhat pawl nih khan kawl holh kan i hlan ahcun kung ṭaih saka zei kan ti bian tuah capo a si an ti nain ṭih rak nung tu le Satan pa rulpi fim tuk mi hi bia a hmang word kan bia hi biapi tuk cu ruangah a piangtharmi thlarau lei i a nutling putling mi nih cun Pathian sin tu hi bia hi tam deuh chim u sih law Pathian tu hen bia tam deuh i ruat hau si mi kong ceihnak le negative timi a hnoh le khana tampi chimnak in cun Pathian sin tu ah hin thlacam nun nei deuh ko hna usih. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Le rul Peter nih cu zeiti minu dum chung i ummi thingthei kha kha a rel ko vun le mu dum chung i thingthei hi a zeihmanh nan ei lai lo ti Pathian nih an ti taktak hna maw? Na pa hi fasim a tuan tah tah maw? Khei ka cavai sei ham thawn cu capo lo cu. Na nungpi kau caan ah na sata ngai rih e. Ka mawng pa pi ka sa kau caan na ma a ka cavai sei. Ca cun a herh lomi bia capo nak sa cun Ko lo mei. Pathian he tu hin a herhmi bia tu kha tam deuh chim u si. Hallelujah. Le cheukhat nu tung cu ti hna cu. Ah tani cu na va do ta ta e. Makha lungthin hman pah lomi cu thaizing khan dawh deuh in i ṭamh ti si cu. Nutung mu nutung. A ruang cu mah pa nih khan a ka uar rua ti hrawng salai cu. Satan pa i kan mit nih hmu kho lo. Nain Pathian he caan kan hman lo ahcun Satan pa nih anytime aho sin dah bia kan ruah minung hmang hna hin zum lotu hna asilole cheukhat ruah hleng lo bia chimmi pawl hna hmang zong in Satan pa nih bia kan ruah lengmang. Cucaah minu nih hin rak hngal seh law Pathian nih an ti taktak hna maw timi cu bia ṭha si maw? Zoh, an ti taktak hna maw? Satan pa i hmanrua kan theih hau hi aw. Dum chung i um i thingthei hi ei hlah u an ti taktak hna maw? Biahalnak tuah cu. Kan Bawipa Jesuh Pathian zaza simi zong kha vawlei ah um i ni 40 rawl ul lio khan Satan pa nih a rai a pakhatnak a tukforhnak hi dollar in si lo, basic pay in si lo, tax return in si lo. Kha cheukhat cu tax return zong a ngamh taktak mi cu kha nuva hnan kan siauh cu mu Laimi lakah theih pah ve mi mu. Satan pa nih a hmanmi cu lunghrinnak. Pathian fa na si ahcun Na si taktak ahcun hi lung hi changreu canter law ei ngat tiah kan Bawipa Jesuh zong a leh. Ah, a tukforh, a chim, bia ruah. Bia dang kan chim si ahcun kha Bawipa fiannak an pe hna seh. Pathian he naihniam te thla na cam caan na hman lo si ahcun na ka a chuakmi kha Pathian duhnak maw si, asilo na taksa duhnak maw, Satan pa a duhnak maw? Zo hi Vuikhat camping kai za lai lo. Ni fatin Pathian he kal ti hau. Hallelujah. Zing fatin ni fatin Pathian he motor mongh hau. Cheukhat cu si lo, motor kan ne kan lungthin Bawipa hngalh kha aw. Thla zong cam huaha lo kha zei maw kan maw na hnu lei Bawipa nih in him in hum hak hlah seh law. A vancung hma mi hna nih khan in kilveng hna hlah seh law na hnu lei na hmai lei in anytime accident kan tong kho. Sihmanhsehlaw cu Pathian kan dawt tukmi a kan dawt tukmi Pathian nih zohmen harsatnak phun zakip chung na kan khamh. Zei ruangah thla na cam lo zongah campiaktu na nei salai cu Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Thlacam lo ṭih nun zia. Zeicaah nangmah cu chim hlah, kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh cu dah aw a tukforh ngammi pa Satan pai kai um cu, Dallas in um cu, American ram hin um cu. Tikah Satan pa i a pakhatnak hmanrua kan theih dingmi cu lunghrinhnak, lungawṭawmnak. Pathian hin a ka daw taktak hnga maw? Ka khamhnak hi a tlau hnga maw? Tlau lo hnga maw? Nihin pastor ṭha tampi, theologian ṭha ṭha kan Laimi chung zong ah cheukhat nih khamhnak tlau hen ti, a tlau lo hen ti, khamhnak kha a hnu in a hnuk le kha kei cu a phi ka chuah lai lo. Nangmah kha ka Bawipa ka khamh cang ti na khamhnak a tlau ko lai an ti tu kha Satan pa si cu. Kai ho hmanh Satan kan Laimi pastor Satan ka ti hna lo hi aw. Satan pa nih cun zeiti taktak maw? Pathian fa na si taktak ahcun Eve kei timi biahalnak hi kan i ralrin hau. Na lung chungah Pathian nih a ka dawt taktak ahcun zei ruang dah hi harnak hi kan ton? Pathian nih a ka dawt taktak cun zei ruang dah tu tiang mati hin um, khati hin um tiah lunghrinnak in me khun ṭhohmi paoh hi Jesuh min in thawng kan thanh hna. Bawipa, nangmah nih na ka dawt, zungzal na ka umpi, na bia zeitik hmanh na let lo, na ka dawt ti hi tuzan a thar kan lungthin Bawipa chim tuah hna usih. Le minu nih Satan thawn Bawipa nih amah he lawng nan i kom lai, a ka sermi cu amah hawikom ding ah si vun ti seh law ka duh ngai. Kan Bawipa Jesuh cu ti, hey Satan, Bible nih pei, hallelujah, Pathian bia kha Pathian bia zei ruang dah theih, Pathian naihniam tein um, Pathian zei ruang dah kan bia theih, thlacam te amah he bia ruah si, hallelujah. Cucaah Bawipa Jesuh nih a lehnak zei dah si? Minung kan nunnak cu ti hi Bible ca hi char, hallelujah. Cu ruangah thlacam Pathian biak timi cu mah nih chimmi lawng kha si lo, Bawipa bia ka ruah ti i Bible kha kau i rel. Cu ruangah nazi 24 kan nei i rian lawngte rian slo mei cheukhat nu duh tung nih nupi lawngte nupi, pa duh tung nih pa lawngte pa si lai lo. A pakhatnak ah Pathian si hram seh. Kan Pathian min thangṭha seh. Pathian he caan pek, Pathian he umṭi. Kei cu a fawinak in tein ka tuah. Kha caan sau pah ko nan ti caah pakua le cheu tiang ti. Okay. Duhsa non tein ka chim lai. A zuaih ma ka zuaih pa we. Tin ka hman. A pakhat nak ah thla ka cam hin Bawipa Jesuh a tuahmi lawmhnak bia ka chim. A pahnihnak ah Pathian bia ka relmi hi minung ka sin ah ka tuah kho lo bia tampi. Mi zoh le keimah le keimah kai zoh ah hin Bible siang ka kai da deuh, ka rel da deuh, Bible ka rel da deuh, ka hngalhmi cu ka hngal lo chinchin. Le doctorate kai ding in hika kai thawh tikah ka professor pa nih zei ruang dah US rai ah rat lengmang doctorate program na rak tuah tiah a kan hal cio siangngakchia minung pakul kha ka timi cu se kei hika ka ratnak cu. Kum hra reng lo Bible siangnak ca ka chim ve. Kum sarih Bible sianginn ka kai ve cang i atu i ka hngalhmi cu ka hngal lo. Nanmah sin in cawn rih ding ka nei cucaah ka ra e. Good. Ṭha tuk a ka ti. Le ka chim duhmi cu thla ka cam deuh, thlarau ram ah ka kal deuh, Pathian bia ka rel deuh. Ka hngal lo chinchin. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla ka cam deuh, ka tling lo lo deuh kha kai hmu. Cu tikah Bawipa nih ka ne ah kha ka nunnak kha vun lak tikah cun lawmhnak mi nih thenh khawh lomi, vawlei sawva nih thenh khawh lomi nuamhnak daihnak hnangamnak kha Bawipa nih a ka pek. Kan Pathian min thangṭhat seh. Cu ruangah thlacam tin Bawipa sinah lawmhnak bia chim law nangmah le nangmah kha Bawipa ka zawn ah ka palh tiah mi sin na chim ngam lo Bawipa cu vun chim he ai lawm tuk. Aho hmanh a palh lomi kan um lo. Joyce Meyer statement pakhat ka hlan si ahcun we all fail but we are not failure. Aho hmanh sualnak tuah bal lomi kan um lo. A tlingmi hohmanh kan um lo. Kan tling lo dih. Asinain Khrih thawng in failure kan si lo. A sung peng dingmi minung kan si lo. Hallelujah. We all fail but we are not a failure. Kha Bawipa nih fiannak an pe seh. Cucaah Bawipa duh cem cu Johan kuat kha a ngan pakhat a hme pakua ka palh tiah Pathian hmai i kan sualnak kan phuan tikah ti kan sualnak kha a thenh in a thenh ti. Hallelujah. Kan Bawipa Jesuh Khrih thisen tu nih cun kan sualnak kha amah kan zumh bak ah a cover dih. A sualmi pa kha thisen a kan zoh tikah a thiang tiah kan ti. Hallelujah. Sihmanhsehlaw taksa in kan nun rih tikah kan thinlung chungah sualnak um ṭheu, kan kaa nih sualnak bia chim ṭheu, kan mit nih hin zoh lo ding hi a zoh ṭheu. Tikah Johan kuat khat a ngan pakhat hme pakua Johan nih a kan cawnpiakmi cu ka palh nan ti bak ah khan ti a khuh in khuh si ti lo. Kan sualnak kha a thenh bak hin thenh dih ti. Hallelujah kun pei bang tuan hau seh. Cucaah nihin tuzan caan ah ahohmanh tuchun zong na tling ka tling lai lo hi. Cucaah mi sin ah chim awk phuan awk a ṭhami cu chim hau. Minung pakhat lung na fahter i oh ka ngaithiam na ti lo cun zohhmanh nangmah le nangmah hainak nan pe si. Nai nuam kho lai lo. Mah belte voikhat ralrin awk pakhat mu a min cu ka chim lo ta hanak crusade in tuah i mizo nu pakhat kha tette khan ciammam i Ole Pathian hmangaihna vanga kei cu Isua Krista min hmangaih a min min chandam to tun hma chuan he misual le tu kan nia sota bazar bula amah nen bazar pawng ah pakhat pa he khi ka le pakhat pa he ti a sualnak kha kai phuang ti si cu le Satan pa nih cun ṭih taktak ma kha asinain vawlei siri caah mi sin chim ding mi le Pathian phai chim ding um Bawipa nih fiannak kan pe ko seh le a ṭha cemmi cu pahnihnak ka tuam cu Bawipa ka palh tiah ka tuah. A pathumnak ah Pathian cu thlarau si ka pum cu thlarau biakinn a si caah thlarau thianghlim ka sawm. Thiang thlarau rung tum ṭhan law thla kha bia lawng han sa leu lo e thla kha a bia kha music an ṭanh mi kha a herh cun sak kha si cang. Nihin Laimi thlacam ti na khukbul nu bu thlacam khi ka zawn i Khrihfa thlacam kha kan i rit a ṭha maw a ṭha. Asinain Bawipa a duh deuh cu naihniam te nangmah nih na khan i Bawipa Thiang Thlarau rung tum ṭhan law nangmah kan hngah ko. Kai uar tukmi thla ka cam le ka sak cu ka sining tein nang kan bia tling lo le khan cun ka thlarau ai lom tuk cang. Mitthli lawmhnak mitthli kha ra cang. Kan Pathian nih fiannak in pe ko hna seh. Cu tikah cun Bawipa nih laksawng i a kan pekmi lak i a sunglawi cem tiah ka ruahmi pakhat cu holh theih lo si. Hallelujah. Zeicahtiah di cheukhat i holh theih lo dih cang, holh theih lo um ti lo tiah khakha doctrine an chim ko. Kei doctrine ka chim lo. Keimah unai hi mipiangthar pawl khuachia rak ti balmi holh thei lo pom lo mi khuachia holh ai timi pa nih keimah hrim ah Bawipa nih a ka holhter a ka pek tikah Bible ka leh la ve tikah holh theih lo cu ti Korin kuat khat ma si kuat hnih a ngan 14 a hme pahnih a ngan 14 cu hmaan a hme pahnih ah holh theih lo cu Pathian he biaruahnak si te. Holh theih lo lo tein thla ka cam. Motor ka pe inn ka pe tiah kanmah dongva holh senthang ka ma cu sa ve Bawipa ma cu pape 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 ma cu pape. Asinain holh theih lo in cun kan thluak in zei kan chim kan hngal lo. Sihmanhsehlaw Paul nih timi cu kan chungmi thlarau nih cun ti ṭah le ai hrum lengmang in kan hngalh khawh leng tiang in hallelujah Pa sinah ṭahnak mitthli a kan halpiak e. Cu thlarau a neimi lawngte kan si kan Pathian min tang ṭah ko seh. Cu ruangah Bawipa he thlacam ah tampi lai caah ka cam ning ka tuahmi kong te kha application nan tuah khawh ding si ahcun pakhatnak ah lawmhnak bia chim hna usih pahnihnak sual thahnak tuah usih. Zeicaah thla nan cam sana nan hmu lo a ruang cu mi sualnak nan ngaithiam hna lo ti ka rel kho ti lai lo mah thai chungah salome. Cucaah Bawipa nih ka thlacamnak ka ngai seh tiah kan duh si ahcun a pahnihnak step cu mi kha kan ngaihthiam hna hau. Mi nih a kan lung kan lung a kan fahter, kan kong a kan ceih, kan palh lo zong ah kan ngaihthiam hmasa hna hau. Cu lo i thla kan cam lengmang mi kha kum nga na cam zong na ngah lo mi kha na fanu na pa zu sal chuak seh tiah na duh ko nain nangmah tu nih kha zu rit paoh le na thin hung cu piangtha khau ti ve a hmui vua ka thin patho hau ca na thi pai ha ca cu e piangtha hlan na pa came a cangai e na thlacam mi cu kum nga ba ka cam ca ka lungdong ca amale kum ha zong cam ka hman malai na ngai thiam hlan cu Bawipa bia si ca thai ve Bawipa na. Cucaah ka palh ti tuk i a power ummi um lo. Ka hngal lo ti tuk i um lo. Biadang in Satan pa cu Pathian bia in leh hau. Bible nih kan thlacamnak a kan leh khawhnak hnga ding caah cun kan hal hau. Kan hal tikah kanmah nuamhnak ca si lo amah sunparnak ca hallelujah. A pathumnak ah cun mi kan ngaihthiam hna ahcun amah kan ngaihthiam lai, kan aunak kha a theih lai. Hallelujah. Cucaah Pathian bia in Satan pa hi doh hna usih. Hallelujah. Satan na mit nih hmu lai lo, asinain na thluak ah na ruahnak ah hin lunghrinnak, aipuannak, mi hruatnak in an hlen an deh peng lai i a donghnak ah cun rian na ṭuan lai, na rak ṭin lai, na kal ṭhan lai, Khrihfa upa kong na ti lai, Khrihfa kong na ti lai, inn lei kong na ti lai, khe tangka kuat hau in a ti lai. A donghnak cu Bawipa thla na cam lo cu a donghnak cu na mi hi mah a ta ben ta lai. Ka cati piah toih hai. Thla cam lo nun American ram ah kanmah ram nak in ṭihnung deuh. Vairam cu ka nuam toih cu. England Premier League a suah cal cal ka ngan khei khei pa bongbi choi te ho pa la pha ti sai ka thuai bia ka va hau cu stress viate ta tham thu cu. Na ne cun ni in thabalung ah va se cha na cha thu cha tung la pang chuan cha na ai puang cu. Zuang cu tha nan cam lo cu. Tha nan cam lo cun pu su le sa ko lai kawl holh kan i hlan ahcun. Kha tu hi sermon maw si cawnpiak maw si zaihno maw si nih ti ral nih. Ka chim cang kha a tangtar zong um lomi asinain thlacam kong si ko mu. Le Satan pa nih a tuah khawhmi cu kha pahnihnak ah lunghrinnak a pek pakhatnak ti a pahnihnak Satan pa tuah khawhmi cu biachim lawng si. Bia chim peng, bia chim peng, bia chim peng. Minu nih khan khat tikah vun thei seh law dum chung i ummi thingthei hi a zei paoh kan ei khawh ko hna. Tantan, dum chung ummi paoh hi a zei paoh kan ei ko hna. Pathian nih khi thingthei khi cu a thlei a tlai nan ei lai lo. A tang zong nan tang lai lo a kan ti. Bible rel lo ṭih nun ning. Pathian aw theih sasai lo i phungchim hna ṭih nun ning mu. Zo a duh pon Pathian bia a porh cu. Pathian nih nan ei hrimhrim lai lo, nan ei ahcun nan thi lai tiah dal khatnak ah ti. Sanan minu nih khan makha theih sasai lo in a holh kho ngai cu. Holh khawh ngai hi poi ngai cu. Na holhmi kha Satan pan an hman sual lai, ṭihnung holh tuk hlah na theih lo ahcun. Pathian sin tu ah khan tampi holh. Hallelujah. Biadang Pathian sin tu ah khan tampi bia chim cucu thlacam si ko. Minu nih timi cu a tong zong tong hlah a kan ti bia kha a vun chap tikah cun Satan pa nih a lulu a tei cang. Lulu in tei cang. Biadang kan chim si ahcun a kaltak dingmi kha a ṭha lo ti a hngalh kha a kaltak dingmi kha minu nih hin salo mei cheukhat nu cu cheukhat pa cu salo maw na tung si cang patung si cang ti theih zong ah kanmah rengreng nih khan dakaw can kha kan pek ve hrim hna cu kan kaan cun Facebook ṭha lo kan ti ko nain ingta sung sei cang ka kha Nikhat ah Facebook voi zeizah dah na tawng i vui khat vui zeizah dah tha na cam? Keimah thawk in Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Facebook maw na duh deuh Bawipa? Facebook he nai komh te deuh poah ahcun angkalau ah hman thah le na hmuh ah bawngbi sunghno lawng le ma na hmuh ah Ang kan cu mah khe te thon ki tu ani na la cha kham cu champai a du kong le na hmuh a na hni lau ka la na zi seu na mi kha chu o thu cha na tangka na bet thi sabe na caan cucaah Satan pa nih atu i a hmanmi cu bia chim in caan kan can chuh viar kha i manh lo ngai in a kan umter tim cu nihin vawlei ai manh lo ning hi zoh hmanh u keimah thawk in asinain nan pastor pa le keimah kan i manh lo mi ca kan tuah to te re bawipa nih sunparnak co seh he Pathian bia kan in chimh hna ding kan rel i keimah zong kai manh lo ngai bawipa ram caah asinain mi cheukhat cu ca zong kan rel lo Bible zong kan rel lo thla zong kan cam lo asinain kan i manh lo Bible rel can zong kan nei lo, thlacam can zong kan nei lo, asinain kan i manh lo. Phundang ngai. Biadang kan chim cun Facebook he nan i kom tuk ahcun Facebook sal Facebook he nan i lo te lai. Na hmai le FB le paw te ka cu. Biadang kan chim si ahcun kan ngeihmi hla tiang hi a biapi tuk. Le kan inn hi ah TV kan nei ṭha tein ṭhutden zong kan nei ve pakhat hnih cu tampi cu si lo cheukhat piangthar tukmi nih inn ṭha tuk zong hau lo TV chiah zong hau lo CT ton zong hau lo timi hna kha cu kan si ruam lo kan neih khawh lo tu si amah belte ka timi hna cu ka tufa le pawl ka inn i ummi mi khul an si zongah zingka nan thawh cangka in love song vawlei hla lungwah nan phuan lai lo cucu kan inn ummi paoh nih nan zulh lai tiah zulh phung ka tuah piak hna Bawipa nih thluachuah fanu fapa pahnih a ka pek i phone chan a si caah iPad chan si caah ka cawk piak hna cheukhat cu iPad tong hlah an ti phone tong hlah an ti a ṭha lo ka ti lo Asinain a chan si caah ka cawkpiak hna. Asinain ka fanu ka fapa hi hi bantuk hin na zoh lai lo timi kha keimah nih can pek bakin control ka tuah. Ka um chung paoh Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka timi hna cu kha cartoon Facebook nan zoh tikah sorry Pathian nih a duh lomi nan zoh lai lo. Biadang kan chim si ahcun Korea zat lan a sual bak lo asinain Korea zat lan nan zoh lai lo ka ti hna. A ruang cu kan can ei dih. A pain pakhat ra pakhat ra thlakhat hna dih kho lo. Kha bantuk zohnak cun zoh lo ṭha deuh cang. E Pathian min in tete ka vun khan lai hmai kum kong ka thei lo tu kum tiang Bawipa nih ka innchungkhar thil tuahmi. Ka fanu ka fapa ṭha tein ka si khawh tawk in naihniam tein Lai holh, Mirang holh, Dongva holh, Senthang holh in ka chawnh hna. Cheukhat cu si lo kan piangthar cang. Lai um, Laimi um lo, Hakha um lo, Senthang um lo, bu hna zong hi i ṭhen ṭhek ding si lo tiah a chimmi tampi nan thei kan theih hna lai. Kei cu nan ṭhen le ṭhen lo kong ah zeihmanh committee zong ka um lo i ka thei lo. Asinain ka hngalhmi tu cu vancung kan kai hlan tiang senthang ka si. Bawipa nih sunparnak co seh. Vancung ka kai hlan tiang dongva ka si. Ka nupi tintin e a va ka si. Olka ṭhiṭhi par le Akabas ṭhiṭhi bawi an pa ka si. Cucaah ka innchungkhar ah ka fapa ka fanu cu dongva si caah dongva holh in ka chawnh hna i tuchun ni tiang dongva holh special an holh. A pi parang ah ka tar ka phia le mi tiang hi ka tum khua tha le mi tiang thiam. Rengkun ah dongva an um maw? An um lo. Asinain cheukhat cu kan piangthar i senthang hau hau ti lo an ti Lai holh an holh. Lai holh hau lo ti Mirang holh an holh. Vawlei kan um chung cu kan umnak kan miphun hi kaltak awk ṭha rih lai lo. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Cucaah vawlei pe Bawipa thlua a chuahmi Mirang holh kha kan thiam hau ka ti ka thiam zah tein pei le pei lo in ka chawnh hna i ka fale zong pei le pei lo in Mirang holh an holh khawh ve. Bawipa sunparnak ca kut pei ka bengpi tuah u. Hallelujah. Khuika Mirang sianginn hmanh ah kan chia hna lo. Khuika dah an cawn? Phone chung in, TV chung in Mirang cartoon lawng te nan zoh lai ka ti tikah Bawipa nih Mirang holh thiamnak thluachuah a pek hna. Ka vun chim duhmi dawtmi u le nau hna, caan na pekmi paoh kha Bawipa nih thaw a chuah lai. Silole Satan na kha caan na pek deuh si ahcun Satan pa nih thaw an chuah ve ko lai. Satan pa duhmi cu nu le va i ṭhen, unau i chon ti lo, bu khat le bu khat i rem lo, ko lo me. Cucaah biadang in kan chim si ahcun Malaysia nan um lio ahcun chawnh nan awl ngai. Phone zong um rih sasai lo kha nan neihmi kha ti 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 Nokia hi tia te kha a tlai kho man nan tlawm ngai. Chatting zeu sa sa kha oh a sing te vun am cha hai kan ti cu 1 2 3 hai nan ti. Ndam maw cu ka dam ha lua su. Atu cu a si lo hai ti zong ah khin a senmi te khan na busy. Na dam maw zong ah um pakhum ngam ti lai phun kha um. Dawtmi u le nau hna, na nu na pa khua lei i na kaltakmi hna nih hin na phaisa nakin na aw theih an duh deuh. Kannih kan i ruahnak cu nihin Laimi tampi nih American ram ah ka phan cang i ka chung le hei keimah lo an si kho rua lo, an ka chawnh puai tangka an ka cah ko lai tiah Satan pa hlen cangmi nan tampi. Na ruahnak kha hman lo. Nangmah nih na zohmi hna si lo, Pathian nih nangmah kha an hmanmi tu si deuh. Bawipa nih fiannak in pe seh. Come on. Cucaah na dawt tukmi na nu nih hnukthlum an dinh i na pa nih na caah rian a ṭuan i cheukhat cu nu le pa kan chon ti hna lo. A ruang cu ka va pha tho la ka cu thong li man kha pay off ka caw e khor ka mong thi tha ka. Atu cu Laimi motor thong som li thong som thum tang um ve. Hmai khamh va ni a tha ha. Cheukhat cu aw kha phundang ruat hlah u law nanmah tein khan a pong le hnok nan thiam ko i inn kham le no a chuak mi a lut mi zong kha tuak pah hna usih law tha lai. Bawipa nih thla na cam lawng ah kha fiannak an pek lai. Nihin ni caan ah dawtmi u le nau hna, innchungkhar a rawhnak hi tangka neih lo ruangah si lo. Khrihfabu a rawhnak hi tangka neih lo ruangah si lai lo. Rian nan ṭuan lo ruangah si lai lo. Thla nan cam lo i rian lawngte rian nan ti biakinn nan phak ti lo ahcun hi biakinn hi mirang pawl nih nan chan te lai. Hna neihmi thei hna usih. Le cucaah Khrihfa upa, Khrihfa nih pastor te nih siseh an timi program te zong ah hin kan caan sunglawi pe hna usih law Bawipa thangṭhatnak kan caan hmang hna usih. A bia theihnak hi khulrang kal hna usih law biachim lei tu ah hin a ṭha lomi chimnak tu ah hin Pathian bia ning kan khun nuar ko seh. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Cucaah nai neihniammi paoh ah khan na kal ko lai. Website nan zoh zong ah nan i ralrin lo ahcun pial sual olte phonography Kawl holh kan i hlan ahcun a pia ka kha bantuk na zoh cun na lung kha patung zong phundang ruat hlah, na tung zong na lungthian lak lai i kha chung khan Satan um cu. Cu ruangah Satan si lo phone kha. Okay, internet Satan si lo, asana Satan pa nih a hman cu amah kha dawtmi u le nau hna. Biadang in chim ahcun kan phone cu caan kan pek khawh nain nu le pa u le nau nuva caan kan pe kho sai te lo. Kan fale can kan pe kho sai ti hna lo. Cucaah tuchun ni caan ah biadang kan chim si ahcun thla na cam ti lo ahcun timi ho paoh nih chimmi si. Pathian he naihniam tein na um ti lo ahcun Pathian he nai hlat ahcun asilole na nupi he nan hlat tuk ahcun okay na pasal he nan hlat tuk ahcun na unau he nan hlat tuk ahcun tangka tampi na neih zong nai nuam lai lo. Asinain u le nau nuam tein Bible nih zeiti nuam tein lungrual tein hallelujah umṭinak ahcun lawmhnak um e hallelujah zeiti thumthlak hri cu a chah har e. Cucaah u le nau i daw cikcek hna usih hallelujah kan miphun i daw cikcek hna usih hallelujah. Sihmanhsehlaw zo kan ka nih cun unau kan ti nain unau ai ṭih zong kan tam ngai cang cu. Rulpi nih cun a timi cu minu kha, "Hey minu, Pathian nih cuti an timi hna cu ti nan him lai i nan mit var sual lai ti theih caah a si e. Ei hmanh u nan him lai ti." Le Bible nih chim minu nih cun him a duh tuk caah zeidah tuah? A lak i a ei. Zeidah cang? A ei hlan ahcun Adam sut in an um. Hi ka a hmat pungtin ai dawh tukmi zong kha a tlik zong ah khan zeihmanh poi lo. Adam zong a zapa hman poi ve lai mai pari pi kha. Adam sut an um an ning zak maw? Zak lo. Sihmanhsehlaw thingthei an vun ei biadang in Satan pa duhmi an tuah le cangka in an i thup. Thla na cam sasai lo. Na nupi na pasal he zong caan na pe lo. Na fale zong caan na pe hna lo. Na hawikom zong caan na pe lo. Na u na nau caan na pe lo a si ahcun a donghnak ahcun zo Pathian nih minung a sermi cu amah he hawikomh dingah biadang he a ti ahcun amah he kalṭi ding amah he biaruah dingah si. Asinain Satan pa he an i kom deuh a donghnak ahcun an i thup. A ruang cu Pathian nih cun ralṭhatnak, lawmhnak, taku pa to sei, chitat to sei, dawtnak le ralṭhatnak thlarau a kan pek lio Satan pa nih cun ṭihnak le isolated timi mah lawng in inn ah um duhnak, biakinn kal duh ti lonak Satan pa nih cun chuahter. Nihin kan vawlei zoh u law mi tampi cu inn ah YouTube in ka ngai kho ko, biakinn kal a hau lo te nan theih lai. Ka piangthar ve ko, ka khamhnak tlau lo, kan a fial ṭha a hmaan. Asinain dawtmi u le nau hna, Pathian he naihniam na kal ti lo ahcun nangmah tein um kha na duh lai. Mino hna tlangval hna i ralring hmanh. Pathian sinah tu na kal lo i ahcun na um har lai i zu ding bal min cun zu nih khan ka ding cang ka ding cang ti Satan pa nih an thlen lai. Cucaah a ṭha cemmi cu Pathian lei kalnak cu biakinn um pumh um paoh i biakinn nih kal i manh paoh i thlacam kha sa ko. Bawipa nih siannak in pe ko hna seh. Kan theimi si a tuah tuah hi biapi cang. Thlacam kong he cun nan theih tam tuk palua. A tam tu man ah na luah suah deng mang ca. Tua ma tua tua. Minu nih zeite a va kha a pek ve. A ei tikah a va zong cu ai hmu ve i an i thup. Hawna le lau zongah seukheh cu thla cam ti lo ca i dusa dusa hnu kua ton ma ciki koi le kana thui sa cu koi hmai kua va thu lo a poi ve poi ve hmai ku hmai tha cu khi koi kana adong na cu khi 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 kua ma long a um ma cu adong na ahcun hri ai ok mi tam deuh hi zeidah an si ti cu isolated a lungrawk i mah lawng ummi pawl hi umter ding salai lo. Le tu ah Pathian dawtnak in nan pastor zong sian kai cu amah Bawipa nih teinak pe seh. Sianginn kai mi tampi pastor mino ṭha ṭha kan herh. Na hin lai mi tampi cu zei ruangah kan fale zei ruangah timi kha counseling pastoral counseling zong ca kan rel lo te kan tawnmi a tlawm tikah an thih hnu lawng in tampi kan tu Laimi lakah hri awh te hna hi a tampi tu hi a leng cuahmah. Zei ruang dah si tiah cun mah lawng i um isolated timi mah lawng i um mi he komh duh ti lo mi he connect tuah duh ti lo, mi he patna tuah ti lo, keimah lawng te cu ni ni khat cu zoh men minung na si caah na tha der can um lai. Cucaah dawtmi u le nau hna, senthang buin kan dir zongah miphun dang hi kan huat lai tinak sa lai lo i miphun dang he i komh le naihniam te um hi thlau hrimhrim hna hlah u si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. A min cu Baptist zong si ko seh, AG zong si ko seh, a min le a bu min ah hin si loin kan lungthin tu ah hin Pathian nih khuasa hram ko seh. Neihniam te um timi cu bu kip kha Baptist kan bunh zong AG kan bunh zong ah a bu ah khan si lo e. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Asinain Pathian he hoi thla ong camh lo. Bible zong rel lo in Baptist si ruang i ah Chin Senthang Baptist chat le khi ka la ca ve ka du mi phun te a bun nei chiam hai salo AG le cu ka du phun te si ei na ta sa ma na du na ka sau khan na ve Bawipa nih fiannak an pe seh ka miphun hoi nan si caah hi bia ka chim ngam Palh ṭanh in kan miphun ṭanh hlah usih. Palh ṭanh in Khrihfabu ṭanh hlah usih. Pathian tu ṭanh usih law a chung ummi minung vialte amah mui sermi si caah a laih ṭhaih a kal a tok zon te in komh zia le naihniam te um hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Pakhatnak ah Pathian he naihniam tein um lo cun nuva nih ne komhmi zong nan um ṭimi zong hman lai lo eh. Pathian he thla a cammi innchungkhar nuva cu nuva i dawt lo awk ṭha lo. Thla kan cam deuh thluachuah ka hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun keimah tawk in cun thla ka rak cam ngai ve tiah ka rak ruah nain hnathawng le in mi dang caah miphun caah vawleipi caah Bawipa nih thla a kan camter hnu in kan innchungkhar ah kan comi thluachuah mit in hmuh khawh lomi thluachuah nuva lakar i i theihthiamnak thluachuah fanu fapa cung i thluachuah hi dawtmi u le nau hna vun tep ve hmenh a ropi tu ropi tu kan lungthin nih a kau te deuh hallelujah Pathian nih a kan hmuhter mi a kau te deuh hallelujah kan lungthin zaang a dam te deuh biadang chim cun kan rum deuh deuh hallelujah cucu Jesuh nih Johan hmang in a kan kamhmi Johan thawngṭha dal hra ah Satan pan cu thah awk le hrawh ah ra sihmanhsehlaw kei cu nun duh dim hallelujah kha ka nun vun ka zul ta nun duh dim nun duh dim pek awkah ka ra ti kan Pathian min thangṭha seh zeitik ah Bawipa neihniam tein na um i kha tunai ka chim ciami pawl na vun tuah tikah le kan Bawipa Pathian nih hin zeitik hmanh ah zei bantuk dirhmun kan dir zongah na sual thla na cam lo a kan ti lo kan Pathian min thangṭha seh cu Pathian cu kan nei hallelujah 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 so hi Pathian nih Adam Adam cu ai thup cu aw Adam Woo! Ka dawt tukmi Adam nih khoika hme um Pathian nih a kawl Pa Lian Mang Bawipa nih Salome hi biakinn rak phan i atu na lung chungah Bawipa nih bia an ruah cu ka theih cu Bawipa nih na sining an dawt na sualnak nakin Bawipa dawtnak ngan deuh Bawipa a dawtnak hi dawtmi u le nau hna minung nih cun tiah kei te kan ti ko lai sinain Adam nih Pathian kha a kaltak ai thup a sualnak tu asinain Adam nih a kawl nihin ni caan hi Pathian he tuzan hi a thar in kan i tonnak caan si ram seh na lungthin kha pe law ka ka khamh sa ko cucaah thar he thar lo kha zu din le din lo ah khan sa lai lo cheukhat cu biakinn nan phan a ruang cu Khrihfa upa pa in tuan cu Kawl holh kan i hlan lai ho te ho cheukhat cu tuzan biakinn ah nan ra inn ah na um ha cu so ka ve cheukhat cu biakinn ah Europe ram te hnai ka cun biakinn kal an fel tuk mino zong a ruang cu Kawlram bantuk in nan luat lat lo cu cheukhat cu zu an ding lo kan piangthar rua te an ruah zu na din ca di zu ai na mi a me motor na mong khau me a nga lo mi cum khan ni cu ka kha pianthar si lo pianthar timi cu keimah misual pa Bawipa na ka dawt ti hngalh kha si ko. Bawipa nih a ka kawl cuahmah khuai ka lungthin ka pek tuah lai tu zan ti kha pianthar cu sa ko. Bawipa hin ai ton ni kha pianthar ni sa ko. Cucaah nangmah tuahser ruangah na ṭhat ruangah si loin na sual ko bu ah khan Bawipa nih a kan kawl cuahmah. Hallelujah. Maw Adam, maw Adam, khoika dah na um? Pathian nih a kawl ṭhan kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah tuzan ah na tuah sualmi ruangah maw, eh, nangmah te na theih ko kha. Nangmah tein ka palh tiah i ruat hlah. Tuzan a than ra ṭhan. Bawipa nih ton an duh. Inn va ṭin law Bawipa bia i ruah ṭhan hmanh. Bawipa kan dawt tiah na lungthin kha pe hmanh. Cucu khamhnak ni si ko. Tuahmi pakhat mai te lungthin pek zumhnak kha Bawipa zohmi si. Mah belte minu a sual cu amah le an ṭai pa Jesuh sin ratpi tikah sualmi nih chep u ti hna i hohmanh an chep ngam lo. Bawipa nih minu ka fanu hohmanh nih an chep ngam lo maw? Asi. Asi kei zong nih sual kan puh lo. Na sualnak vialte, sualnak tuah cuahmah mi kha kei zong sual kan puh lo kan ngaithiam. Kan Pathian min thangṭha seh. Khatiang kha nihin evangelist tampi le cheukhat cu Pathian a vel kha ka ti khan kan donghter a si lai lo. Bawipa Jesuh nih a peh rihmi cu kawma lawng si. Atu in va kal law va sual ti hlah. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cu atu zan hi sungphiat chet tuah in cu hlan ah zu ka ding, cu hlan ah ka sual, cu hlan ah lih ka chim, ka palh sana tu zan thawk in mah ka tuam kha ka tuah ti lai lo timi kha pianthar cu si. I thlen bak kha pianthar si. Biakinn kal lengmang i ingchiat peng, thintawi peng khakha Khrihfa phung si. Biaknak thlarau si. A piangtharmi thlarau cu thlen nun si. Hallelujah. Cucu a herh ahcun thaizan tianzan thangzan ah kan chim te lai cu. Ka holh nih tlin ti lo. Senthang pawl ka ka Laikam cu thangzan si ko ne seh. Kha kan bia donghter lai minute panga. Ah, na ngai du ngai ṭha ngai Bawipa ṭha. Na mihmai kama cu ka nazi sa cu siamah ramtang style ma mu. Le Pathian nih Eve le Adam cu Pathian an kaltak hawikomh loin Pathian sin kal an i timh lo nain Pathian nih a kawl hna bantuk in kan Pathian nih cun zeitik hmanh ah kan kaltak hna lai lo a kan ti. Hallelujah. Cu lawng hmanh si loin Jeremiah 31 a hme 37 nan sualnak kha kai chinchiah ti lo kai cinken ti lo kan ngaihthiam hna a kan ti. Hallelujah. Aho hmanh sualnak ah hin kan chambau cio sual cu kan tuah cio ko sihmanhsehlaw Bawipa kan zumhnak thawng in a dingfelmi a kan cohlan te Paul nih Rom chungah a kan ti. Cucaah kanmah tuahmi si lo Bawipa na sualnak hrim kha ai hma thah ti lo Khrih ah khan philhpiak ve na si cang. Zeitindah tuah? An sual ko bu ah khan tuu kha a thah piak hna i saphaw a ser piak hna i an ningzahnak kha a khuh piak hna tiah Baibal ah kan hmuh. Cucaah dawtmi u le nau hna, pakhatnak ah thla na cam ti lo ahcun na ningzak lai. Na ralchia lai. Mi kha negative in na hmuh hna lai. Zohhmanh, minu cu Pathian he a va he neihniam te um le Satan pa he Facebook he an i kom tuk tikah a lungthin kha ka kah kal. Cheukhat cu nan pum ka hin ṭhu ko nain nan lungthin hmun dang um cu. Bawipa a zohmi cu na pum hi si lo na lungthin kha si. Hallelujah. Khrihfa upa riantuan kum hrang kan peh ko lai nain a ṭuan kha si lo lungthin zohtu Pathian si. Hallelujah. Evi nih Pathian nih Evi ziah ei hlah kan timi thingthei kha na ei dah ra Pathian nih question a hal ve ṭhan. Satan pa nih question halmi kha Pathian nih question a donghter kan Pathian min thangṭha seh. Cu ruangah mi nih an in dawh taktak maw? Na va nih, na nupi nih, na nungak nih, na tlangval theih na duh ahcun na hawipa nih bia an halnak kha biahalnak in va donghter. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Na ei dah ra? Aw kei su le pa Pathian sorry vun ti ko ding mi kha zeiti? Ka ei mi tham cu hi na ka serpiak mi hi a von puah ka ṭih ba. Sia lian ka sawh lo ka le ka soi ho. A van pu ti ma phong hai ka luai pa lui lo. Ama na po sa. O pa siang lo ka la mo. Ka palh ti lomi puh kha thlacam ti lomi nih cun zeitik hmanh ah meeting ah Khrihfa upa tonnak ah nubu tonnak ah ka palh an ti lai lo. Ama tham cu maca a liai a liai pai mom ca ka liai ca a liai le Nama na pai maw? Tuza cu ka vak sung khe ka kui an le ca na liai ka liai ca ka kui he kui. Innchungkhar kan i siknak kha ka palh kan ti khawh lo caah a si. Na ma sung khe tam am na kuai ka ma sung khe tam am ka kuai kan ti ruang hnga ah khan bia i alnak kha tang te i vun tum lo ah khan cun mi kha kan sawh chung paoh cu zeitik hmanh ah meeting a kong ṭhe phaw lai lo. Salo le seu khe cu cheukhat cu si ko lo maw meeting ah khin khuazei maw thlarau tuk pungsan kan i ṭhut ter. Meeting a dih le cang kai mah nu bu pawl an chimmi kha cu ka chim lo caah a si kan ha hrim tla lo e khat le an va kal le ah mah pa pawl an chimmi kha cu zeihmanh si lo tuah ding si lo tiah nai ngan zin va tuah ṭhan lai cu a si lai lo zumtu hna nun cu meeting pasarih tiang pasarih hlan ah phak ding si lai hallelujah thla i cam nan cia a su kha thla cam i ralṭha tein Bawipa le Khrihfabu a chim ding si lai nihin Laimi kan meeting nihin kan i pumh ning Senthang peng zong si ko lo maw Laimi kan si caah i ralring hna usih. Pathian he naihniam te can la in thla cam bu in meeting kai hna usih. Thla cam bu in motor mong hna usih. Thla cam bu in rian tuan hna usih. Thla cam bu in sianginn kai hna usih. Thlacam Bawipa he naihniam kal tuk a nuammi um lo dawtmi u le nau hna. Chia a kan dawtu nang le kei cu a nupi a ṭhit te ding pe kan si cu. Mawnu na si. Kan mawpa nupi ṭhitu pa nih a kan chawnh lio kan lungthin kan ruahnak kan sersiam lio Adam kha Bawipa nih a hal ve Adam zei ruang dah cu thingtheu na ei sorry Pathian ka palh bak vun ti kam kha rul nih ti ṭhan cu na so sung paohpaoh ka so sung paoh cu cucaah innchungkhar ah nupi nih va nih ka palh ti khawh cang hna usih amen Pathian hmai ah na ti khawh cun mi hmai ti olte cu si lo i Pathian he na set tuah hman ti lo ahcun Khrihfabu caah ṭihnung taktakmi na si kan miphun caah ṭihnung taktakmi na si kan vawleipi caah ṭihnung taktakmi Satan hmanrua na si ka si ti i thei hna usih Cucaah thla kan cam, zeiruang kan hmuh lo ti ahcun kan hal lo pakhatnak. A pahnihnak ah zeiruang dah cun mi kan ngaithiam lo. Pathumnak kanmah rumnak, duhnak, nuamhnak ca kan hal ca si tiah Baibal nih a kan cawnpiak. Kan theih hngalhmi kan chim khawh tawk Bawipa kan dihlak ca thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kai lawm.